Vamos a proceder a la instalación de el plugin de JVPM. Para ello abrimos el JBoss Developer Studio. Y una vez abierto el JBoss Developer Studio, lo que haremos será instalar un nuevo software. Haremos un clic en el botón de Add, le pondremos un nombre, JVPM Designer, y después introduciremos la URL donde se encuentra este plugin. Una vez hecho esto, se refrescarán los posibles paquetes a descargar. Vamos a seleccionar el JVPM 3 Tool Runtime y después en el SOA también seleccionaremos el JVPM Tools Runtime. Una vez seleccionado esto, realicemos un clic en el botón de Siguiente. Y se procederá por parte del JBoss Developer Studio a la instalación de los plugins que hemos seleccionado. El proceso de descarga puede tardar varios minutos. Una vez el proceso de descarga haya finalizado, ya tendremos instalado el entorno gráfico para poder modelar los workflows. Nos va a pedir que reseteemos la aplicación, el JBoss Developer Studio, porque hemos instalado este plugin. Reseteamos la aplicación y para comprobar que los plugins se han instalado correctamente, nos dirigiremos a las opciones de crear un nuevo proyecto y veremos que ahora dispondremos de una nueva opción. Vamos a File, New, Project, y veremos que ahora tenemos una opción que es JBoss JVPM, que antes de instalar los plugins esta opción no la teníamos.